Veteranus ho movimentu kontra okupasaun Tasi Timor hala'o asaun pasífiku hodi fó agradesimentu ba governu Austrália ho Timor-Leste, tanba asina ona akordu fronteira marítima ne'ebé durante ne'e sai disputa entre nasaun rua. Prime Minister for the Delimitation of Borders of the Democratic Republic of the Timor-Leste. Ohin loron 7 fulan Marsu oras Timor-Leste no loron 6 oras Nova Iorke, hanesan loron istóriku ida ba nasaun Timor-Leste ho Austrália, ne'ebé asina ona akordu fronteira marítima iha Nasoins Unidas, Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika. Hafoin nia fulan hirak nia laran halo diskusaun maka'as tebes ba asuntu refere. Ho vitória ne'ebé mak ekipa negosiasaun fronteira marítima lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão hetan ne'e, veteranus no movimentu kontra okupasaun Tasi Timor la tuur nonook de'it, maibé fó mós sira-nia solidariedade liuhusi asaun pasífiku hodi fó agradesimentu ba Estadu rua Austrália ho Timor-Leste nia prontidaun. Mai husi sosiedade sivíl, mai husi veteranu, mai husi estudante. Ita-nia misaun, ita-nia asaun, konsege ita hetan ba Tratadu Mar do Timor. Maibé, hosi Task Force Veteranu hakarak hato'o ba kuadrus militár, kuadrus sivíl, veteranus kombatentes da libertasaun nasionál katak ita-nia luta seidauk to'o nia rohan. Falta buat rua. Ida, Estadu ka governu Timor-Leste ou governu Austrália tenke lalais ratifika konvensaun lei internasionál kona-ba Tratadu Mar do Timor. Rua, kadoras tenke mai Timor-Leste. Ida-ne'e mak veteranus ninia hanoin, ninia objetivu. Nune'e mós veteranu Cornélio Gama alias L7 husu ba povu Timor-Leste atu mantein estabilidade no pás iha rai-laran, hodi luta dala ida tan atu dada kadoras mai Timor-Leste. Inan sira, ba FALINTIL povu, ba inan sira, hadi'a ba imi. Ida, ita tuur hakmatek. Rua, ita fiar malu. Tolu, ita respeitu malu. Haat, partidu berbarak, mas nia unidade, asaun, projetu, lasa, tuur, fato, arte, gamal, kuda, ita respeita. I povu hotu-hotu hamutuk, atu bele koopera hamutuk. FNDL perfil de paz, projetu. Sé mak tuur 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 atrás, nia duna kontaminasaun, nia duna estraga nia nasaun, nia mak povu hotu responsabilidade ba nia. Iha oportunidade ne'e mós veteranu Timor-Leste hato'o kongratulasaun ba veteranus no povu Austrália, tanba sira mós apoiu hodi ezije governu Austrália ba delimitasaun fronteira tasi nasaun rua ne'e nian. Maske parte Austrália ho Timor-Leste asina ona akordu fronteira marítima, maibé tuir ABC News fó sai katak, xefe negosiadór prinsipál ba delimitasaun fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, la kontente, nune'e nia akuza governu Austrália tanba halo kolusaun ho kompañia Woodside Petroleum no ConocoPhillips ne'ebé halo esplorasaun ba mina no gás iha mina matan Greater Sunrise, hodi dada ba Darwin, Austrália, duké dada ba Timor-Leste. Nelis Tapo, Aniceto Leite,